Aziya hotá hoiyúm de Arakan Rohingya Salvation Armyr amir Abu Ammar Jununi Ataullah sáheb, zibáre néki Bangladecór sórkare giriftar goríyoré bondi gorí aijjé, háliya 7 tarikór mazé íbaré duiyán kuthór mazé tuillé, ekkán éçe bútor Bandorbon, ziyánolla néki íbaré Bangladec bodhar elaka, ziyán néki Hiltek, Naikkonsori elakar ziyán Tumburu asé, Tumburuttú ziro fointor mamela ziyán néki uggúa DGFI endilla komandar mara giíl, tóile ibár babute íbaré kes diyé dé yiánolla bóliyoré íbattú e Bandorbon kuthór mazé házir ówa foijjé. Hás goríyoré ekkán jiníc ziyán néki añára onorá zani, ekkán hotá asé, hodé ze honókkán zagar mazé bazíle eilla eggúa hotá hoó, sile súk maille féñza óile bazé. Tóile ar hodún hotá hoóde, nái moóttu aró hana moó bála, éndilla endilla hodún hotá hoó.